Witam! Dzisiaj obejrzymy sobie pierwszy zwiastun filmu Godzilla vs. Kong. This is our only chance. We have to take it. We need Kong. The world needs him to stop what's coming. And this child, she's the only one he'll communicate with. I knew that they had a bond. She had nowhere to go, so I made a promise to protect her. And I think that in some way, Kong did the same. Godzilla. These are dangerous times. Godzilla's out there and he's hurting people and we don't know why. There's something provoking him that we're not seeing here. I'm of the same opinion. The myths are real. There was a war. And they're the last ones standing. I keep reaching for greatness because I'm built from it. Who bows to who? Nobody gonna stop for me. Kong bows to no one. Fajnie to wygląda, na bogato. Mamy dużo akcji, mamy dużo efektów. Jest to moim zdaniem totalny film Monster Movie. Mam nadzieję, że stosunek ludzi do potworów i do akcji będzie w miarę wyrównany, ale będzie więcej mimo wszystko walki i będzie mimo wszystko więcej potworów. Ciekawi mnie, co zrobią z postaciami z poprzedniego filmu i jak wprowadzą nowe postacie, które pojawiają się w zwiastunie. Bardzo ciekawi mnie, co skłoniło Godzillę, który był w dwóch poprzednich filmach dobry, żeby w tym filmie stał się zły. Wygląda to obiecująco, moim zdaniem. Czekamy na kolejne zwiastuny i czekamy na sam film. Wygląd Konga bardzo dobry. Tyle na dzisiaj, dzięki za oglądanie, do następnego filmiku i cześć wszystkim.